Batibot. Tinapalabas, napan dasaruken bitwen iti simbaan ti San Quintin. Napaneknekan dati kinunadag iti tao, ngawanen ti mapmapan iti simbaan. Nakita ni Saro ti krus, nga naipaigem iti maysa a ribulto, ket innala na. Inlansana iti diding ti pagnanaedan dati na sao a krus. Kabayatan na, adameten da anib ken inabwana iti kuweba. Nakakita da iti adu nga uleg. Sinawar da ti kuweba, ket dita, nakita da ti kahon apagid-iddaan, wenno pagturturugan ti uleg ani Lucifera. Itagagayem, adtuyen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Batibot. Apong, kitain tatilinaon day ta kahon. Lungon day ta, apaw. Kitaan tano asino ti akin lungon. Apaw, agan na ta. Ang mga nanyakit iti adda dita. Nakalukat, apong. Sige, silawam ti uneg ti lungon. Naglupusan ti ulag. Sa man nakabalin. Nagdakkalkat nga tan nga uleg ti akin lupus dita. Apa, Ay, at dalakit di dito iti akin lupus iti dayta. Agan na ta. apo, rumwartan ditoy. Wen, rumortan. Ngam, dito'y nga ta ti paglimlim mga ni Victoria. Ha? Apon, amangan no ti kabsat mi nga uleg ti akin lupus iti dayta. Kanya? Agkadwada ki ni Victoria. Wen, patya ka ti kabsat mi nga uleg ti naglupus iti dayta alungan. Kanya ti aramidon ta. Hindi mo ko na kasapulan ta ida dito'y unag ti kuweba. Wenno, urayan ta ida. Rumuarta apon. Saan ta nga mo no anyapay ti adda ditoy? Agyaman ako. Nakaruar kami nga awan dakes, anapasama. Apon, saan ta apumanaw ditoy? Anya ti aramidon ta ditoy. Urayin ta ni Victoria. Nalabit nga adda na panan na. Urayin ta asumangpet. Ay nagpayag kamot na magna, Petra! Ay, ay, sus ka magpursyaw. Kita ang lang arudin akas taunay ti. Al ko, sumursorot kan ka. Apay kat nga may nasimulot kapailaan nga. Ay, kaman. Kaya pula apon ganti imbagam. Nga awanin ti agigyan iti balay dapitwang. Ay, No nga'y mapanagnakam, anya ti aramidam. makitinulong akan ka. Ay, ayunan ka iti imbagam aplanom. Nalawan. Tapno di mo ko na. Malagi na natapay nga rod, takaasi kamay. Ay, Ay, ay na. Ay, agyaman na. Kunaklalo din akong kaasyan. ay. Nasaya at matano umayon ka iti plano. Uray si kantulat para luto iti kanen mi kadag iti ayabak ngagkale. Aguray ka. Amang ano di pa'y mo't pimanaw na iti karkar na. Ngagap hapon iti balitay. Isungarot akayat ko nga adda ka. Ta si kanto ti makisarita iti ayabak amang ikararag iti maaramid. Anda nakasarita mo naman luma. Addan na. Dayjay ito ti mang patakyas kadag iti di makikita nga agbambantay jay. Ay, kat. Nasaya at no kasta. Nasaya at kat ngatan.
No da tayo ti makasarak iti gamang. Ay maala tayo dayjay babaan ti umno a proseso. Ha? Darasudos tumat ngamin ni Parisaro iti nagkali kami. Iso ang nakaunget lakit di dagiti agbambantay. Iso matlagayam kuna dagiti nagkaon na alalakay. Adakdaklag dagiti agbambantay iti gamang. Nauyong da ka na. Ngam, numaitad mo pati kayat da. Nawaya ka mo't amang tagikwa. Iti bambantayan da. Mamatiak iti dayta. Iso nga ro da nagsapulak iti manumang. Dayjay ito ti makitulag kadag iti karkarna. Nga gapapon, ijay balitay. Dayjayan ni Lucifer. Agturungan iti ayan dagiti babae nga aglablaba iti igid ti karan. Nakapaspas nagda nga aglablaba. Kita aklaan. No di da aga ariwawa adida ton ammo titurungan da. Dayjayan ni Lucifera. Kulagtumat! Nagsitakyasdan! Pinanawandan! Dagiti lablabaanda! Nagpipintas dagiti lablabaanda. Apag isukan nagdagiti eh. Adon ti pagbado. Alag am dagiti namnamaon ama isuot. Kukwa kun dagito. Ayun matan ni Lucifer. Diyak na't nasiputang tinagturungan. Adon na di napilit na alaan abado. Umanawakan, dito ikit ti karang. Agsubliak iti kalapang dita siro irang tayo. Saro! Saro! Oh, anya? Nakasarita mo ti Kapitan Dilbaryaw? Anang pagyan kadata ditoy? Ay na, jakon nagtuloy. Tanasabat ko dagi jay babae ang naggapo ijay karayan. Apay dagi dyan babae. Nakakita da kano iti dakkel nga ulag ijay karayan. Nagtataraydan api manaw, kat di da pa yan nayawid dagiti linabaan da. Apay kumadagi dyan babae. Awan mo't pa kay naiganda iti panangibagam iti Kapitan Dilbaryaw, apumanaw tan ditoy? Lumasat ta ijay rangtay no agsublitan ijay kabalityan. Amangan no masalaw ta ti ulag nga imbaga dagi jay. Ha? Mabutang aksaro. Iso asaan ta pa'y apumanaw dito eh. Dandani man yung lumnak di init. Yung maong pailat na uray ta sumangkwet, apon. Anya, ti aramidan ta. At dyan ang sipik, itigurong ko. Ulag, apon. Tinukawan na ka day taunan. Apo, ang bibinag ti Marik nga. Apon, di ka danag. Kalmalaang. Sakti makamo. Awanan ti ulag. Apo, mga noy patay kunday ko. Saan, apon? Pakiridin nyo ti pakinakam nyo. Di ka garaw, apon. Tasugatag ti gurong nyo. Sige, makaamukan ako. Amok nga amok ti araramidan. Diyos sa malang maasik. Ispalon na. Nagbara ti Marik na iti batong ti marupong ko. Saan ka amaan ano, apon? Pagkalmaam lang tiriknan. Ibukan nga insuki ibot ko iti batong ti barukong ko.
Timarik na ka na bara. Daytay. At tabilag tayo dyan, abukol. Agdaran ti sinugat ko agurong mo apang. Sinugat mo gaya man. Nyak manla na rin na. Oh. Nakarutigita jay ulag. Nakamismisit ti agwar adara iti sugat. Kanya timarik na may tapong. Awan mariknak anasakit. Tas na napunas anaming pinsan de nariknak na utput itay. Awan dakas ama pasamakken ka. Mamati ka lang ama ispal ka. Natalgit ka, apo. Badang nga asik tinamarso Agpaiso na'y tapon. Amo kung ti aramidin ta iti kuweba. Anya, apo. Remengan ta iti ado anagango akayo ken bulbulong. Tiwangawangan ti kuweba. Sa tanto silmutan. Anya. Uuran ta tiwangawangan ti kuweba. Nunabaran. Sumrek iti uneg ti asok ken pudot. Santon ang makarwar dagiti ado nga uleg ang nagbalay dita. Kasanoon no pudno adita tinaod ni Victoria. Maamuan tanto hapon. Wen. Maamuan tanto. At umasimbuyo ka ni Tiato. Gumin ayam mo ti apoy kadagiti ado anagango akayo. Ngayon gabsuon mo. Awanin ti makarwar as bibiyag kadagiti uleg ang nakita ta iti kuweba, hapon. Sigurado ang matahidan dita. Awan nga ta, ti sabali arumwaranda. Awan siguran. Nagsawar ka iti uleg. Kat awan mati nakita ta sa bali arumwaran. Awan plano ta amang paksak kadagitay. Ita, katuyan ti aramidan ta. Dinangranda ka na po. Sa naglagipan tayo. Ti uleg. Ket uleg. Uleg tulat ta. Uray painton ka ano. Takas ti agparparik na kanya. Itay payla sa anak ang makaid na. Oh. Ayan nga ta ni Lucifer. Rumwarak diti kalapaw. Kita no adda di tarwar ti kabagis ko nga ulag. Oh. Lucifera, agpakita ka kanyak. Lucifera. Ano di masapol mo, kabagis? Adda kagaya man. Saan na ka makaid na? At dagparparik na kanyak. Kay Kuweba, naubok na. Makuot na! Anya? Asino tinanguram? Gay kapsat ta. Ka! Ang sapli na isa. Ha? Nagpukawan ni Lucifer. Surutak. Narunutan dagiti gumilgil ayab asingged akayo itay. Narangranglangan na bigang ti makit-kita ta, apo. Wan, nasagad dagiti dadakkel kayo nga ingabsuon mo. Uray begang dalaangan tinabati. Kat malawagan ta pailaang dito iayan ta. Apo, nasaysayat no saan tan nga urayin na sumangpat ni Victoria. Apo, Umadayutan ditoy. Baliwan tanton asapulen ni Victoria. Ay, agyaman na.
Nakaturog matlaangan ni Saro. Kunak no makaturog akmatan. Ngam, sa anak mat ang makaturog. Gaputan nagpigsa mat tiurok na. Rumuharak dito'y kwarto. Agi daliman kaklaangan dita kusina. Sa anak matlaang ang makaturog. Mabatibat sa ni Saro. Saro! Saro, agri ka! Saro! Apay nga agong umor ka, mat. Mabatbatibat ka ka di. Si Mungbat, di man lang nagmulagat. Ay, agurok manan. Panawak pa'y lang. Ay, Victoria, agyaman na nakita ka matlangan. Nabayagasan ka nagparang. Agyaman ka, tanakitan. Rumbang nga agbutang ka kanya. Apay kid di nakabutang ka, anak. Kunang kamataan niya, Saro. Di nakbir nga sa nakasta. Sakti amam. Kasta pa'y lati pamatin. Ipagakkan ka. Ni Toribio Kimura a demonyo ti ama. Anya? Apay, di ka pa'y lamamati. Di mo pinatit imbagbagakkat ka idi. Kan ti imbagaday di ama a demonyo. Ha? Victoria. Tapno mamati ka asaan asikati ama. Patayon ka. Anya? Makitam dagito'y ramay ko, ha? Nagtitirad dagiti. Nagaatidog ako kom. Wan! Kat maiwak-wak dagito'y ako ko. Di tatungad mo! Saan? Di nakasadlan. Saan? Di ka agsanod, Saro. Di ka agsanod. Tay kuyog kang ida impyerno! Matay ka! Saro! Saro, agriin ka! Saro, agriin ka! Saro! Binikalak. Kaya't nakapatayan. Anya, asino ti magpataykan ka? Asino? Anya ti aramiden ni Saro. Gapo iti naitagtagainap na. Gagayem. Di uliwayan na dinggen. Tituloy tinobela tayo anapaulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batibat!